Maxon Chitao kuti tikhale limodzi tilongose mtundu wa Malawi dongosolo imene takonza kuti zisankho izi zikhale zopambana. Magesi a Eskom timagula ambiri kuchoka kwa Ejenko. Eskom panopa sipanga magesi timagula kwa Ejenko, komanso ndi anzathu a solar amene amatipasa magesi 100 megawatts. Panopa magesi amene wawa sokwanira kwenikweni yani chifukwa kuti tipange dongosolo onera kuti wiki imene tayambayi kapena sabata inoyo tizikhale ndi mavuto ozimazima kwa magesi. Mukudziwa kuti magesi okhazikika ndi amene amatipasa anzathu a Ejenko. Asolawo amapezeka masana mpaka na 6 koloko madzulo. Kuyamba 6 koloko madzulo timakhala ndi vuto loti magesi amakhala operewera, komanso ndi zisankhozi kuyambira mawa 6 koloko mpaka usiku mpaka kucha kwa siku linalo ndi nthawi yoti magesi asazazime. Chifukwa nthawi imeneyoyo ndi nthawi imene zosata za zisankhozi zizakhale akupanga transmit kuchokera ku madera osiyanasiyana mdziko lonse la Malawi. Boma lalengeza ngonera kuti pa 16 mawa kukhale holiday. Cholinga chonera kuti Amalawi onse amene analembesa akhale ndi mpata okaponya voti kusankha atsogoleri amene akuwafuna. Komanso chuti chimenechi chitipasa mpata ife a Ejenko ndi Eskom kuti tithe kuperekera magesi kwa Malawi mosavuta. Choncho tapempha makampani osiyanasiyana tawalembera kuti pa nthawi imeneyi ayesese kuti anthu apite holiday apange pause kapena asiye production kuti ife Eskom tikhale ndi mpata wokwanira woti tiperekere magesi kuti kusakhale load shedding. Ndinene pano kuti ena akufuna kwabwino avomera, koma pa makampani ena sakufuna kuvomera kuti asiye production. Koma ife ngati Eskom tikukambirana nawobe kunena kuti zisankho nzofunika kwambiri pa dziko lonse lapansi pano. Nthawi ya zisankho ndofunika kwambiri ndi kupita kuti iwo atimvesesa. Tikumankhula pafupi ndi zatha kumeki tikumauza mmene zikuyendera ndi kupita kuti pofika mawa dongosolo likhala mchimake kuti magesiwa asazimezime nthawi imene zosata za zisankho zikutumizidwa ku MEC head office kapena ku Tare Center ikulu ku Lilongwe. Mwina ina mtakudabwa kunena kuti mbuye monse zisankho zimachitika koma sitimakhala ndi vuto lozimazima kwa magesi kapena ma challenges amene tinawo pakali pano. Mwina Amalawi ambiri simukuziwa kunena kuti pa zinthu zingapo zimene zasintha kuchokera 2020 2022 kufika lero. Mwachisanzo zisankho za mbuyomu timaponya mu May. Zaka 5 timaponya mu May. Koma chaka chino ndi 2020 ngati mukumbukira naponya mu September. Ku Malawi kuno May ndi nthawi imene anthu ambiri sagwiritsa magesi o makampani ambiri makamaka mati agri business amakhaulisa nambigwira ntchito. Ndichulapo ma industries atatu. Yoyamba ndi ya Fodya imakhala kuti sinayambe kugwira ntchito. Yachiwiri ya sugar makampani onse atatu pali Ilova ndi makampani awiri kudwango ndi kunchalo komanso kuti ndi Salima sugar. Komanso makampani onsewa amapanga ulimi wanthirira onsewa umagwiritsa ntchito magesi a Eskom. So September ndi nthawi imene timati peak period agri business a Fodya nawonso pakali pano makalikaliki ndi mashini yawo kuchisa Fodya kuti apeze ndalama. Komanso ati pakali panonso nawonso ali m'minda mwawo mafactory yawo akuyenda. So September ndi mwezi wovuta kwambiri ingati peak period ya Eskom. Komanso ndanena kuti kuchoka 2022 kufika lero 2022 Eskom ine ndi makastoma okwana 549,000. Pamene tunena pano kuchoka 2022 kufika lero Eskom ndi makastoma 710,000. Mutha kuona kuti tapanga bwino kwambiri, koma kupanga bwino konso kumabwera mavuto akeso. Makastoma athu aonjezeka kwambiri koma mphamvu ya magesi sindakwanisa kuti tionjezere malinga ndi mmene tikuonjezera makastoma. Mwinanso ina simukuziwa nayo kuti chifukwa dziko la Malawi mozera mu Eskom tapanga bwino kwambiri
kuonjezera kwa anthu makastomala amenewo kulechitika foti tinatenga ngongole ku World Bank, koma World Bank itaona kuti Malawi mwa maiko ena onse tapanga bwino kwambiri, adipasa usati ngongoleya koma adipasa ndalama zokwana $250 million kuti tionjezereso makastomala kuyambira January chaka chamawa okwana 250,000 mu zaka 5 zikubwerazo. Muthaona kuti pressure imene ilipo ya magesi ikhale kupitirirabe, koma ndilongosola kuti kodi supply ngati Eskom tikupangapo chani. Ndena bwina kumanena kuti kuno 20 September 2020 kunebe mavuto ndanakaona kuti nthambi yoyo makastomala anachepa kwambiri, pano makastomala achuluka ndi pressure ikumachuluka kwambiri. Ndenda nakanena kuti tapempha anzathu ama industries kuti atithandize kuti mawa kuli holiday, ife ngati Eskom sitikuyembekeza kuti anthu agwira ntchito mawa, chomwe chonse ndoti mafactory ambiri akhala sagwira ntchito. Izi zitipangira ubwino kuti khali magesi ambiri kusakhale load shedding, koma ndine kuti zikafika poti mwana ukanaphala fonde nakale kuti anthu ena makampani ena aukana safuna kupanga dongoso imene lili tipitira kuyankhula nawo, koma zikafika poti mwana ukanaphala magesiwo tizathimisa mbali imene tikuona kuti zingatipangira ubwino kuti zosatira zamalizasiwa o zisankhozi ziperekedwe kwa Malawi mu nthawi yoyenerera. Michizungu amene kuti this is of national importance. Inde pakhala zowawa zambiri ku makampani amenewo kuti masiku 4 or 5 amene wawa mwina satha kupanga phindu lokwanira, koma zisankho izi ndi zofunika kwambiri kunena kuti ife ngati Eskom sitingalolera kuti zisankhozi zikhale kuti compromise, chifukwa choti Eskom tinakanika kupereka magesi kwa Malawi kuti anzathu ameki ategwira ntchito bwino. Sono anzathu amakampani wati investese kunena kuti nthawi ngati ali Malawi ofuna kwabwino, nthawi nawonso apange contribute to the fairness and credibility ya zisankho izi, zisankho zofunika kwambiri. Mwachidwe ndikana choncho kupita kisogolo fika muna pakhala mfusuna kuti no vuto imene litha bwanji. Vuto lili litha fika mukuziwa kuti tili ndi Malawi Mozambique interconnector imene ifewa Malawi tinamaliza kale, koma nzathu wa Mozambique amaliza October, koma ndiye kuti magesi ku Malawi kuno titha kumazagula kuyambira December January chaka chamawa. Tigula magesi amenewo ndikuthekera kunena kuti mavuto amagesi ozimazimawo akhala kuti atha. Komanso ife ngati Eskom tikumanga timene battery energy storage 20 megawatts ku Kanengo, cholinga china kuti nthawi imene mamaka masana tindi spare capacity, nthawi imene tizita kuisunga ndikuigulisa madzulo nthawi ndikuifuna kwambiri. Ili ngati imene imagwira ntchito power bank, masunga mphamvu ya magesi power bank ukaifuna kakuyenda utagwisa ntchito chimozimozi, koma iyi imakhala at much larger scale. Ndikupeka kuti Amalawi anzanga mwandimva bwinobwino, makampaniso mwatindesa bwinobwino kunena kuti munyengo iyi tizichepese tike interest ya ziko pasogolo. Komanso ndipemphe Amalawi onse othekera amene ali ndi mabizinesi ang'ono kana ndi zigayo kana ndi mafactory pa nthawi iyi atipase mpata akhale pa holiday kuti mphamvu ya magesi imeneyo ikhale yokwanira kuti tisapange load shed. Ndinenso kuti challenge ina ndionera kuti pali mafactory ena amene ali ku mafeeders amene singathe kupanga load shed, chifukwa choti mafeeder omwewo ndi amene akuperekera mphamvu ku matale center o ma polling center ena ndi ena. Chifukwa chake tikumema a business afuna kwabwino kunena kuti paokha nthawi imeneyi atilole kunena kuti asagwire ntchito mphamvu magesi pene tingayiseve kumene koko tichepese kapena nina kuti tithe kuperekera magesi kwa Malawi masiku 3-4 akubwerawa mosazimazima, kunena kuti zosatira za magesi zosatira za zisankhozi zikhale zomemezeka komanso zipite kuyenera mu nthawi yake. Chifukwa nthawi zina zosatira za machedwaso pamakhala kukayikirana, koma Eskom ndikuthekera kunena kuti magesi tikapereka okwanira osazimazima
zotsatira zizipita mofulumira mu nthawi yake, ndipo aliyense adzavomereza zisankhozi zimene zizayendera. Ndipereke m'manja mwa anzanga a Genco mina ndi ziwiri zitatu takambepo, komano ndisanamalize kwenikweni ndibwerezenso nayo kuti tikupempha makampani onse ofuna kwabwino kuti nthawi yofunika kwambiri ku mtundu wa Malawi. Ndikudziwa kuti mwina eni makampani ambiri ndi obwera samakhala Malawi kuno, koma tipase ulemu ife ngati nzika za dziko la Malawi kuti nthawi iyi kwa ifeyo ndi yofunika kwambiri. Iwonso kwawo kamapanga zisankho, koma panopa ndi nthawi yathu Malawi. Atilole tiponye zisankho, atilole anthu akhale pa holiday, atilole atipase magesiwo kuti ife Malawi tiponye chisankhochi mwaufulu ndi mwamtendere. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Kankwamba mwenda CEO Eskom ndingo tiaponde manga pamene anena kale meta kozekeraso ngati kwa Genco monga anena kale kuti magesi ochuluka masodalirika amagiro chako Genco amene timakhala available opezeka nthawi zilizonse chifukwa timapangiro chako kumadzi amene amapezeka mutsinje wa Shire. So ngati Genco takozekaso kuti timakhala ndi ma maintenance amachini athu amati pakhala kukozekera kuti tifuna tipange prevent plus machina sonongeke. Musabara imene iyi tapanga suspend tayimitsa kaye ma plant maintenance oti timakhala tapanga schedule machine awo tsatsatsikula kuti akoze plus aferetu tapanga suspend kuti machine onse akhala available azipanga magetsi tipange supply ku dziko la Malawi. Ndiye tikatha chisankhochi tidzabwera ku schedule athu preventive maintenance ku machine amene timafata akoze ningo ngati imeneyi. So komanso ma engineers athu onse amene amakhala ku maintenance ali pa standby kuti in case pachitika emergency mwansanga agwire machiniwo, ndipo ngati zavuta kwakukulu kuti machini afa kuti sanga udzuke nsanga ndiye kuti tilengeza ku mtundu wa Malawi kuti machini akuti afa ndipo vuto lake nali ku motere kuti satha kukozeka mu nthawi yakuti. Koma pali panopa ma engineers athu onse pa station ankula Kapichira, Tedzani, Ovwe komanso ma diesel plant athu mapanga Kanengo komanso Luwinga ali pa standby kuti pakhala pali vuto ayigwire mwansanga kuti magetsi abwere ku Eskom ipange distribute magetsi aja afike kuma kofi magetsi afike mwansanga moyenerera. Nengera Genco takuzaso zimenezo panopa machine athu onse ama power station akugwira ntchito kupatula kuti machine amodzi akutedzana akatha kulengeza kuti anativuta anafa mwezi wa December, ndipo takhala uza amene amatipangira ma parts kuti atipangire ma spare parts atibweretsere ndipo tiakoze atiuza kuti atibweretsa ma spare parts amenewo sabale kubwerayi takoza kutsogoloko. So kawo akutedzani 31 megawatts na kuti sali online komena osewa ali online kuma diesel plant tapangaso kuti machine angapo adzuke, ndipo pali panopa tili ndi machine 5 ku mapanga oti ali bwinobwino akugwira ntchito, Kukanengo machine 7 ora akugwira ntchito bwinobwino, maso Luwinga ma diesel plant ma diesel machine okwana awiri akugwira ntchito. So zonse tapanga kuti magetsi apezeke nthawi imeneyi kuti ma towers amene amagwiritsa ntchito ATNM, Airtel komanso Amakra komanso MTL komanso paliponse kuti magetsi akufunikira apezeke kuti agwire ntchito yake moyenerera nthawi ngati imeneyi. So takozeka motero kuti Eskom ndi Genco tigwire ntchito limodzi ndipo tikulumikizana every minute mu supply magetsi athu kudzera mwa system market operator kuti magetsi azipezeka madera osiyanasiyana. Zikomo kwambiri. Komanso mina ndinene chimodzi mamaka kwa azathu a business yo ndikusindika kwambiri fuka amene ndikufunika kwambiri. Tikaona kuti magetsi akuperewera singofika kuthimisa ya tiyapasa notice umayikhala short notice ndasimizina kuti sito tingothimisa fika mna amakhala plan yena koma tiyawuza kuti haya kuti magetsi thimisa fika magetsiwa akufunika kuti athandizire kuzisankho. Ndipo nani kuti abanye ngothimisa magetsi ya tikaona kuti magetsiwo demand yakula kwambiri tipereka ma notice kuti magetsiwo nthawi kuti sindikupasani kuti tipereke ku madera amene zisankho zikupangidwa transmit. Nofane ngosindika onera kuti mina a business wanena kuti abanji suna tipa konzati onse tinalembera makalata onse tinauza kale koma ndanakale kuti ena they have responded negatively. Nde pakafika poti zavuta sitingothimisa AI, we are going to give them notice in the interest of fairness, but this is in the interest of the nation. Thank you.
zikomo kwambiri amenewo anali Mr. Kankwamba Kumwenda CEO wa Eskom komanso pambuyo pake namva Dr. Maxon Chitao zikomo kwambiri alendo athu olemekezeka Mr. Kankwamba Kumwenda komanso Dr. Chitao aku Ejenko chifukwa cha nthawi imene takhala nayo pano pamene makampani awiri wa Eskom ndi Ejenko amawunikira mtundu wa Malawi za zimene akuchita sabata imene ili yofunika kwambiri kumbali yokhudza magetsi. Tikhulupirira kuti tonse tamva bwinobwino zimene kampani ya Ejenko monga ophika magetsi so kampani ya Ejenko powerengera mavoti komanso fikira nthawi imene zotsatira za chisankho chimenechi chizakhale chikuulusidwa. Mkulu wa Ejenko engineer Dr. Maxon Chitao nawo anafotokoza kuti ngati Ejenko imene maphika magetsi aonesetsa kuti makina awo onse akugwira ntchito mu malo amenewa makamaka mu nyengo imeneyi kufikira nthawi imene nkhani za chisankhoze zikhale kuti tathana nazo. Ndiye uthenga wakulu umene apereka aku Eskom komanso Ejenko ndi umenewo, ndipo chachikulu mwina ndikungotsatira zomwe iwo anena. Dzina langa ndine Kasim.